Ndatsala umntana, ndambeka phezu kwendlu. Ndatsala umakhulu, ndambeka phezu kwendlu. Ndatsala omnye, ndambeka phezu kwendlu. Ndakufika phezu kwendlu, ndabophelela ibhanti kwimtya wombane ogqitha phezu kwendlu yam. Ndathi kubo mababambelele apha kum, ayenyuka amanzi. Sithandaza uba makancede uThixo ngoba agqithile efestireni amanzi, anesithonga egqitha apha endlini yam. Ndingaphezulu kunendlu, indlu izele ngaphakathi. Sathandaza, amane esihla amanzi. Siphezu kwendlu ngelo xesha, sekushiyeke nje umzuzu aqabele amanzi kuphele ngathi. Awu madoda, awu madoda. Bawo. Nali ixesha lokwenza ububele. Ningayeki, mphulaphuli, ningayeki. Ngamanye amaxesha uyenzelwa into nguThixo, udinga ithuba lokwenza ububele ungalifumani. Kodwa uba uThixo ebekhe wakwenzela ububele endleleni, nali ithuba. Uba uThixo ebekhe wakunceda ngenye imini, nali ithuba. Nali ithuba lokwenza ububele, nali ithuba, nali ithuba lokwenza ububele. Phulaphula Ilizwi FM.